Hai teman-teman, selamat hari Natal dan tahun baru. Kali ini di video perdana channel Abdur Barra akan mukbang nasi goreng 1 kg atau setara dengan 4 bungkus, dan aku sudah membelinya. Mari kita ambil. Dan ini nasinya. Mari kita buka dan review. 1, 2, 3, 4. Tunggu. 4 bungkus setara dengan 1 kg. Mari kita buka satu-satu. Lebih enak kita buka dua. Kita jadikan satu ya. Ini nasi goreng saya beli di depan rumah, murah meriah, beda sama kafe-kafe gitu, sangat murah. Mari kita jangan lama-lama lagi, kita langsung makan. Bismillahirrahmanirrahim, santap bos. Mari santap bos. Nasinya sangat enak sekali, ada telur dan ayam, dan ini kayak kangkung gitu, kangkung tumis, lengkap, mantap, ada terong dan cabai. Dan ya, saya membawa sambal tomat. Ini sambalnya lebih nikmat pakai ini. Mari kita tuangkan. Dan ini yang ketiga. Dan sama aja kayak gini, sama ada telurnya, ayam dan kangkung sawah. Mari kita pakai sambal lagi biar mantap bos. Jangan terlalu banyak. Udah, yang penting ada. Mari santap bos.
habis 4 bungkus di video perdana kali ini. 4 bungkus 1 kg nasi goreng habis. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe di channel Abdur Barra. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.